long rong penang le rok pen kichu yo ni chiparong lok lok pen ta birthday boy happy 11 months ang long baby Yes, mommy. ang long hem a garden de yo mir da thi lap lo ang long Garden. ang long tum rong ke da me sek thi lap Anglong garden. Anglong garden. chor bang we ma Anglong garden. ani su ang le ya good morning di ba yo ang long hem ta ko we do yo Anglong garden. Anglong kowe. Anglong kowe di. good morning kenapa good morning puna tulsi là đồ bị ang long ham ke dù là đặc cái này tụm ke ok pak reng sa do Garden. Garden. Anglong. cái hành sẽ rong chặt ni nên biết là món nó tệ làm thẹt phổ ăn tu hay cái tuấn mang sang bạc lăng rồi đây là cái tuấn tăng mang sang bạc lăng cũng cái hành sẽ rong đó hàng long 11 months birthday chúc set non 1 month trong hong bor ibor alute 1 year po ang long ta ke mo pen kitun bom serong chutney no birik so pik e labang ke broiler ok akreng pen bokbo archulin pen anglong no pa no. Anglong 11 birthday ke ba pakrep long no lo ke no de pa kang hon de abong han de ju cái làng lóc là no son long đi pa long đi cái ta na uti jo ba de boy da gunda pik abong han si cái theng một ek cái pa là các bạn đi pa là cái anh đi lo chỉ thi đơn nhở abong han ar bak det pon Thank pi ang lo pi phana pa jui ani mir no thank you